In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Archangeli, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto praesidium. Imperet illi Deus, supplices deprecamur, tuque, princeps militiae caelestis, in virtute Dei in infernum detrude Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.